Gäräŋ wën cï nyin puɔl kën, en kok, ë ka cï cath ke muɔny cï cïn cɔl da. Ku na na wec dït mun wën, kɔŋ tem cɔl, kɔŋ tem, kɔŋ tem. Bara, bara, nyandun. Ŋɛk acɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n a ŋic wei tɛ̈n. Na ɛn jɔm bana mar ɛn ɛn. In kuɔc. Bara kɔŋ rot cöt yïn. Pala cï liɛl ë tany rukun nyin. Anyan tui Gäräŋ kuɔ cï luk thiak ë cök kany. King of Think of Now One, only hope, yes, Vicky SS, acïn tïŋ de bɛ̈n. Athɛɛk Muɔnyjäŋ acuk puɔl, wok Muɔnyjäŋ, you know. Acie yï nu, na cï raan luɔi request, ku cï raan yï gam, ke yï kat, ke yï kïn cök lɔɔk ba riŋ messenger yic, eh? Ku thiëc raan. Sawal la thiëc raan, a sawal khususiyat, yïn ŋön yï kïn ŋic wek raan. Ku jɔ gual athïn, ku thiëc raan la rɛ̈ɛ̈r baai wek monydu ku mïthku. Eŋö ni cie ɣöndu thïn? Rɛ̈ɛ̈r raan baai ke monyde, rɛ̈ɛ̈r raan ë tök. Acie wëdu. Kɔn nyin ŋic wek raan. En yen. Ëlë dï cïn nyin ŋic wek raan. Rëër, ku jal a wɛ̈t piɛth, en ë wɛ̈t piɛth jal a dhiëëth. Acie yïn du ba kua kat ku riɛɛŋ yï kïn cök lɔɔk. Eh? Ku thiëc ɛn, ëlë tim atiëp. How are you? Ka luɛl an piɔl. Eh, ka luɛl rɛ̈ɛ̈r baai wek monydu ku mïthku. Eŋö ni wun mïth ke thiëëc ku yïn ya tïŋ every day ë Facebook yic wek yen. Wën lu yïn a request, yïn cï la profile dï, ë ŋa na cï la rok, ku yen little family de ye guɔ tïŋ. Wɛ̈ɛ̈tkiɛ̈, ɛn man wɛ̈t. My husband kekë yɛn always in the Facebook, aca ye tääu path, aya tääu by reason, le kɔc ë thiëc, you know. This thing aya luɔi annoying, aca nhiaar. Wok cït puk röt a luɔi respect, ku aya luel Facebook kën, adek ë röör ë nyïïrkiɛ̈, ku diäär wɛ̈ɛ̈tkiɛ̈, ya jama, jakë ka cɔl ke kuc jam. En ë subject jam an thïn aköl, acan ba ŋic. You know, kën video camera cï kɔ̈ɔ̈c, ku kën thiëc khususiyat, en aŋön cï cath thïn, en yen. Na ye looi yïn nyan ë käi, ka päl. Aye looi yïn nyandï, ka päl. Aye looi yïn wëndï, ka päl. Aye looi yïn wämääth, ayï röör kuɔ aya. Ku yekë looi, ka pälkë. Amɛn tim atiëp apɛi, yakë luöi kɔckun kɔ̈k, ku jakë luöi yɛn. You know, na wïc ba ya friend ë Facebook yic, ë friendship, en ye tuɔɔc. Acïn friend dɛ̈t ë tuɔɔc. Na ye tuɔɔc, ku luel an wïc tiiŋ ŋɛk, or an wïc mony ŋɛk, you know, ke tɛk, ke cï raan ë luɔi accept. En ë subject bɛ̈n jam thïn ya jama, wok Muɔnyjiëëŋ, ku na cuk luel ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ, ka muk nɔm, ka ŋicku muk nɔm adït. En yen. Ɛn acï bï jam thïn apɛi, ku aŋiɛckë. Këdï aya ŋuïm thok, ku na lel ala yuɔ̈ɔ̈mic, eh? Ke ya jɔt aköl. Ɛn acïn Maboŋ, ɛn cïn fanan ë Tuic Mayardit, aca tääu thïn bäk piŋ. Tuic acï ɣëët. Tiiŋ Tuic acï ɣëët, eh? En yen. Ee yen wei ɛn abï kɔ̈ɔ̈c, lɔŋ athɛɛk. A kɔc corruption. Corruption aye jɔɔk ke ya can ba tiŋ raan dɛ̈t awuɔ̈t bei baai, ku la cuat piny përic, ku la mony raan dɛ̈t wuɔ̈t bei baai, ku la cuat piny fi nihaya. En ya corruption ka kën. Ke yen corruption acuk ŋiëc Junub Sudan, ka cï ɣet zato, të rëër wɔ thïn, ka diäär anyiɛi kek bɛ̈i, be corruption cie det nɔm. Mony telephone yic, mony Facebook, not me. Tim atiëp. Anyway, thiëëk. Kɔc kɔ̈k agät, cï mën my sister, nyan paandiɛ. Ku wan queen of Facebook. Gal moc alë bï thiëëk. En yen. Ɛn dɔl, ɛn cie jam thïn, kë nhiaar raan ɛn ye raan jam thïn. Lanu, acï lë ba jat bɛ̈n ku jal lueth, en ja ŋän alë nhiak, ku lë piŋ lë mony tim atiëp acï thiëëk, ke ye tïŋ ë ya Facebook aya rëëdic be mashakil. En yen. Ke yen, subject kënë bɛ̈n jam thïn today. Ku anɔŋ story dïn thïn ba ja kɔn lueel, story attached to that, story man an tiŋ diäär kareu acï rac, ee tïn ciɛɛŋ nan Muɔnyjäŋ. Ku apiɛth thïn kɔc të pan Muɔnyjäŋ, ku arac thïn kɔc të geeu. Ku ba ja tëëdic. Wek kɔc dhiëëi ye thiëëc, acäk ciɛt, ku aköl, abäk ja piŋ. En yen. I hope yakë ya piŋ clear. En, ë moc, en acï thiëëk, ku cïn kë tiiŋde, jëkë rëër. Na lekë rëër, ka cï Nhialic ke lor be meth. Acï nyan nen dhiëëth, ku jëkë rëër. Na lek rëër, ka yen acï Nhialic acï nyaai. Tiɛɛlda kë wok diäär aye til ayï tiŋ cï la piny ë tiɔpic. Yen acï ja bɛn lök thiëëk. Na le thiëëk, ke tiiŋ nɛn awën bä, acï ja bɛ̈n ku bï ku yï rëër baai. Na bï ke mony kën, aa nhiar tiiŋde, tiiŋ nɛn wän kën. Ke love dɛn wän nhiar en tiiŋ nɛn wän kën. En nhiar tiiŋ nɛn awën cï thou kën. Ke nhiër wän nhiar en ë tiiŋ nɛn kën, ku kek adäŋ meth, acï luöi haulu mɛnhde kɔ̈u. Anhiar mɛnhde, but nhiërde cie nyin juak amääth. En acï tik ja thiaak ke ye raan rɛ̈ɛ̈r kekë meth. Acï tik acï gam, cï nya cï ja gam ku jɔ bɛ̈n. Acï moc ja luk adɔ̈ nhiërdɛn thiin, gal yen ke nhiar meth. Na jɔ mɛnhde la dhiëëth, ke nhiërdɛn wän nhiɛɛr en mɛnh monyde, ke jɔ yic waar. Ajäl a thïn, jɔ meth aye cï ja yɔŋ. Ku meth ke nhiɛɛr wun, na wun le wun tïŋ, wun ë la luɔc na le bɛ̈n, ke kë cam, ku tääu yenɔm, ke cie cam, ke kïn mɛnhde cɔɔl. Adek röör kɔ̈k, na ye tik jïïr looi, ke yï bɔ̈ ku nyuc, ku yï tɛ̈ɛ̈m mïth yïnɔm, ku cam, ku cï ŋic cï mɛnhdu lök cam, wala kïn mɛnhdu cam. Ku adek röör kɔ̈k, hata bä tiiŋdu cɔk ŋic, en yen ke ŋic mɛnhdu cieŋ, ke Daud thiin cïn ë mɛnhde, ë tɛ̈ɛ̈n raan piɔ̈u. Yen na cï miëth aye bɛ̈ɛ̈i, ku cɔɔl mïthke ëbën, mïthkɛn ke kaarou. Tiiŋ nɛn ë mɛnh thök en cï dhiëëth ë nya en cï dhiëëth ya, ku jɔl a nyin nɛn tiiŋ nɛn wän cï thou. Aye ke cɔɔl, ku nyuc bï cam ke keek. Na wën le tiiŋ de tiiŋ, cï cïn zaman monyde thɔ̈ɔ̈ŋ ke bɔ̈, ke ye tiiŋ nya ye nyin nɛn ŋuɛ̈n kënë ye tuɔɔc aɣeer, bï la ɣɔɔc ë käŋ. Na la ke löŋ miëth bɛ̈ɛ̈i, ala ke monyde jai cam, ku tiit mɛnhde bï kɔn bɛ̈n. Acï mɛnhde ja bɛ̈n, ke jɔ bɛ̈n ku jɔ cam, kekë keek tök. Awën le tik le tïŋ, go le kënë mɛnh kën ke cam manic. Yen ë lë bä nɔ̈k, tiɛɛl ë tik, en aye Muɔnyjäŋ käŋ thɔ̈n, ë lë tik aye til, ayï yïm, le ke domde, len e yep, dom de awïc bï la yep, bï mat ë domde të cï domde kuur, ku dom awïc bï juak thok, ku de kërɛɛc ë piɔ̈u tënë moc, ku luel moc le yep, ka wiëc ka luel yep aliu, ku ë domde. En yen, e yen nyin ma, atil mɛnh bï cam ë yen, mɛnh cïn man dɛ̈t bï bɛ̈n bɛ̈n tɛ̈n, e yen, en ë man meth. Acï jäl a thïn, ku cïn ke këdäŋ ɣɔɔc, cïn ke thim, acï jäl a bɛ̈ɛ̈i, ku bï awïc bï meth, ku bï ɣook, ku bï nɔ̈k, ku bï a mɛnhde kekë yen, kek dɔ̈ŋ kekë moc. Ajäl a thïn ku cïn ka thïïr en jɔ liääp. Na cï jäl liääp, mïth aköl acï ke ja bɛ̈n luɔi. Ayï nyin nɛn awën ë tooc nyin monyde, ku aye meth cɔl ama. Ajäl a thïn, ku jɔ athïïr liääp, ku jɔ lɛ̈k kek nyuööckë bäk daai TV. Ku jɔ la mäth bɔ̈ yic bï thal, ku cïn ka thïïr. Juice acï ja yiëk yic thim, ku jɔ jɔt, bï ja yiën keek kekë mïth, ku bïk adek. Wën jɔt en athïïr, ke tënë wën, ke wën cï kubana wën cï yiëk yic thim, wïc en ben ke nyin monyde nɔ̈k, en abï la ku le cäp tënë nyande. Na le ke ben ala ka jam, en kï kën këdan telephone, acï raan ja guɔ yuöp ka kïn ke wïc ba athïïr bï jɔt. Na le raan yuöp kënë, le raan ë la daai piny, atɛk ë man meth en cɔl raan dɛ̈t ë la yup. Ajäl a thïn ku jɔ guɔ yuöp, go telephone dan ja guɔ jɔt. Awïc bï ja bɛ̈n piŋ wël kɔ̈k Kadalir yic, wël kɔ̈k loi rot Madina yic, Shamarat, eeŋa cï cop baai, ku eeŋa cï kɛ̈ɛ̈k kekë moc, en awïc bï ja piŋ. Ku wäl yen, awïc bï mɛnh monyde nɔ̈k. Jɔ telephone kuök, ajam telephone yic. Abï, ke cïn ka athïïr, ke wën dek thim, en acï wël side wën rëër nyande thïn mɛnh dhiëëth yen, ku ke wën cïn thim, en acï wël nyin monyde en awën wïc bï nɔ̈k. Ku lëk mïth le damkë athïïr bäk dek. Mïth aŋön ke daai, ke lɛ̈k kek wek aa ka yɔ̈k dɛ̈ ka athïïr ke ben koth wei. Mɛnhde cï la thïn ku kuɛny ku ban awën dek thim ku dek. Nyin thiin awën innocent cï Nhialic man nyaai, ku döŋ piny. Acï athïïr dɛn awën, en bï nyan kënë dek, en acï dek. Ku ŋa cï bɛ thou? Ee ti mɛnhde. Ku mɛnh awën til, acï Nhialic de bï kɔ̈ɔ̈c kek yen, ku akïn bɛ thou, en yen. Kë luɛl ɛn history kën, ee lɔŋ tiɛɛl, lɔŋ diäär moc. Aye wok diäär aye til, ayï raan cï thou. Të ben yï mɛnhde tïŋ, ke ye wun lui focus, yen apɛi dïït wë liu man, ke bɛn til ku mïth ke bën anhiɛɛr keek. Yen en acï meth acï ja bɛ nɔ̈k, mɛnhden acï bɛ thou. Ku mɛnh wun wïc bï nɔ̈k, acï bɛ poth, paande acï bɛ riääk, lan yen acï moc ja bɛ yök, mɛnh kënë mɛnh, meth acï ja bɛ thök, ku jɔ meth jɔt ɣɛ̈th pan akïm, na jɔ meth ɣäth, ke jɔ la yök meth acï luɔi thamam. Ku ee yen en të baai, ku ee yen ë loi athïïr. Paande cï bɛ riääk, cï moc cï bɛ pɔ̈l, moc cï ja bɛ döŋ kekë mɛnh ɛn, en yen ku döŋ kekë nyande. Cï ja bɛ kuec ë luɛny cï ben thiëëk, raan bï mɛnhde bɛ nɔ̈k. Yen Nhialic, en ë nyiɛɛi tïŋde. Ku that how a true love kën acie lan nhiɛɛr en tiŋde madït, acï tiŋde bɛ̈n thiaak ku cïn ke meth cop woi baai or cup kɔcken bï la rëër. Ee lɔŋ tiɛɛl kën en yen. Pan Muɔnyjäŋ, të cï raan thiëëk, pan Muɔnyjäŋ kek aŋic. You know, na rɛ̈ɛ̈r raan pan Muɔnyjäŋ cï min yɛn tim atiëp asa, almost 23 years. Ee döŋ couple months or 6 months or some few months, bï raan a 23 years baai. Aye pan Muɔnyjäŋ në rëër raan thïn, wek kɔc dhiëëth jam, ŋu cïn jam wër thiëëk, you know, bï a thiëk cï or ŋu cïn jam bï moc thiëëk, ajakï piŋ en wɛ̈t diaköl. Tënë pan Muɔnyjäŋ, en rɛ̈ɛ̈r raan thïn. Ku thiëk monydiɛ̈ ka ŋiɛc, love abï luɔi share le wook, or nhiër abï luɔi share le wook, lan kɔc të pan Muɔnyjäŋ. Yïn paandu, tiiŋdu aye thiaak, ku cïn ke pan tiiŋ dïït ker, ba yiëk ɣɔ̈kke, ku yiëk thokke, ku yiëk ajïthke, ku yiëk këriëëc ëbënde, ku rapke, ku jɔl a thiëëk. Kɔc të geeu, Akuc man atik bï kac bär. Either ba tiŋ tök thiaak, ku jɔt ba ja ɣäth pan Muɔnyjäŋ, ku jɔ döŋ wek tiŋ tök Madina. Tiŋ awën të pan Muɔnyjäŋ, abï jal amam, ke kɔc rɛ̈ɛ̈r ë yen, abï ja ya pur, na yök ke ja ciët läŋ, ee kë cïn nɔm moc. Ku yïn ë rɛ̈ɛ̈r wek tiŋ tök. Mïth aye jal adɔm bei ë cök, ba ke ja bɛ̈ɛ̈i school yic. Ku ka cie mïth ëbën, kek ke ɣäth school yic. Mïth kɔ̈k aya mazlumin acie gät, lan manden acï lëu bï döŋ pan Muɔnyjäŋ ke ye thuum. Manden aye döŋ kekë mïth kɔ̈k, mɛnh bï lök atooc, mɛnh dhɔ̈k bï ɣɔ̈k ala tïŋ, wään thɛɛr liu pan Muɔnyjäŋ, liu gät pan Muɔnyjäŋ, ayï mënë ya cie mïth ëbën ke gät. Ku mïth tïŋ awën, kek rɛ̈ɛ̈r geeu, kek abï gät ëbën. Acɔŋ bɛn ameth thiäär en cï dhiëëth, ke mïthke agät. Ku tiiŋ awën cï ja ɣäth pan Muɔnyjäŋ, mïthke acie gät. Ee that one of thing man ɛn thiëŋ ë kɔc tɔ geeu. Na wïc ba thiëëk, looi bei ku geeu kedhie kɔc arëëu. Cɔl diäärku ke rɛ̈ɛ̈r geeu kedhie ëbën, cï mënë kɔc pan Muɔnyjäŋ ë looi, ee tiiŋdu ë ye rëër baai kekë mïthke, na ye mɛnh cï wut lëu, ke bï bei ku ɣäth wut. Ku bɛn mɛnh bɛ̈ɛ̈i bei ku ɣäth wut, kɔc wään ë mïthken ɣäth wutic. Na ye nya, ke yäth bï la wut, na ye dhɔ̈k, ke ɣäth bï la wut, ba mïth diäärku bën ba ke thɔ̈ɔ̈ŋ nyïïn. Acïn mɛnh tiiŋ ë pɔ̈l ka cï la wut, na kïn mɛnhdu la wut, ke mïthku kakor. Yen ë kë man an thiëŋ diäär, cän jam thïn, you know, tënë kɔc tɔ geeu. Lan adäŋ mïth tiiŋ tök aya mazlum, tiiŋ awën cï ɣäth baai. Ajɔl a lui kä baai, while yïn yen, kë rem en, kë yïn en, ajɔ a tik smian, tiiŋ raan kua cï tïŋ. Eeŋö rem e, eeŋö ne cam, en yen ë tök kën. En ë kën an biɛt, cän jam ë thiëëk yic. Ayï ɣɛn ku thiëëk ya cök, lueth aca tör, wala ca kan la thiëëk yic, ku na cï la bɛ̈ɛ̈i, ma bï bɛ̈ɛ̈i, ku na la bɛ̈ɛ̈i, ka cï a cɔl ma. Lan yen ë moc kë mat ku wok yen. Mïthke, alë ba ke nhiaar. Na bï ku gut paandu piny, ku yɛn ya rɛ̈ɛ̈r paandiɛ̈, ku yen ke rɛ̈ɛ̈r paande, an cïn muckila wok yen. Lakin röör kuan tɔ geeu, akuc man aber ber. Të cïn kɛ̈ɛ̈k wek tiŋdu, ba kɛ̈ɛ̈k wek man mïthku. Ke wëlkun awën cï wek ke kɛ̈ɛ̈k, wël baai macädït. Kek aa yïn nya jal a rac nhom, yïn jɔ nya la thut yɛn tik aca puɔ̈l, tiŋ kënë tiŋ rac, ee tiŋ näk ɛn, ee tiŋ loi ɛn ëlä. Wal yïn, le yïn ë lɛ̈k nya ku luel ke ciɛɛŋ nan Muɔnyjäŋ, wok Muɔnyjäŋ wok bär. Acï la look ya, nyan tui ajɔl a rac nhom ke yï tiŋ kënë acï ben wïc. Wal yïn akëk thiin, asrar pan nun, a jɔ kek a jɔt ëbën ba kek a lɛ̈k nyan cï ŋic. Ala ke jɔ yï gam, ku jɔ bɛ̈n. Ala bï baai la, ke tiŋ nun awën yök baai. Awën e lɛ̈k en ke cï bɛ̈n wïc, ku acï, ku kɛn pɔ̈l. En abï bɛ̈n ku en jɔ bɛ a dhɔ̈l guɔ̈p, na jiɛɛm ke yï tïŋ cök, le yï nöm, lano monydu acï la ɣaac le yen. Na la, ka cïn athɛɛk, yen tiŋ dït en ë bɛn bɛ theek. A kɔc geeu kënë, na ë kɔc pan Muɔnyjäŋ e yïn thiëëk, ba tiŋdu thiaak, ku ba tiŋ tui, ke ŋic man mïth arɛ̈ɛ̈r baai, acie bɛ̈n ku dööt tik. Lakin aa kɔc geeu, yïn la thut, or rin nyal awïc, be rin tiŋ nun aŋu rɛ̈ɛ̈r baai, be macakil kun thii wën, ake ke looi baai, kek aa ye yïn nyal athut. Na le la tik bɛ̈n, ka bä ke ye raan cï tiŋ awën të baai ka cï wïc, ku kek aa diäär ë rëër ke thär. Na ye mony cie luel ka thiëk, bï luny bei ka thiëk, eh? Bï tiŋde nyuööc ku luel yɛn ɛn thiëk. Ku le nyan tui le wïc ku luel yɛn ɛn bär, ke ciɛɛŋ ë Muɔnyjäŋ. Ku yï, ku thiɛɛk, ku bï ku nyuuc kekë yïn, ku luel kënë tiŋ niën dït. Ku yïn tiŋ niën dït, kënë tiŋ niën thii. Acä wïc bï ŋɛk bï dööt. Ka cï kɛ̈ɛ̈k. Ku tiŋ dït lë bï rɔt theek. Lakin abä tiŋ thii, ka ŋic asrar tiŋ dït. E tiŋ cïn piɔ̈u, e tiŋ kënë looi, e tiŋ ya luöi macakil. Ke bɛ̈n ka cath ka cït kiɛth. En yen ka dhalil. En e reason, cɛn jam wët thiëëk, cɛn en luöi ca jɔ bï raan ala thiëëk. Wek kɔc ya thiëëc, tim atiep ŋö cïn jam thïn, I hope sawaldun ca luöi answer. Bäk piŋ. En yen. Ke man an thiëëk, e wïc nu tiŋ tök aye, cï min yɛn asa ku thiëëk ya cök, yɛn jɔt bï ya jak ɣät pan Muɔnyjäŋ, kuany cie kë cï kɔɔr rëër pan Muɔnyjäŋ. And then ku jɔ tiŋ awën jɔ bɛ̈ɛ̈i, en jɔ bɛ̈ɛ̈i rëër geeu, ku jal a rëër pan Muɔnyjäŋ, mïthkië, eh? Mïthkiën abɛ̈k abï gät, mïthkiën abɛ̈k acï bï gät. Lanu mi yɛn aye mɛnhde ë pɔ̈l bï rëër kekë yïn, ë tök këkën. Na de kë kuan thii ke yeku ke teet baai, ke ka jɔt en ke röt ben ke nyal athut, yen tiŋ kënë cä ben wïc. Na la ke tik bä, ka dhalin. En ë kënë thiëŋ diäär, ë ye rɛɛc, ku na ye mony kääc wär ke yiic, ciɛɛŋ nan dït wär kuan thɛɛr, ka lë bï thiëëk. Ee röör dhië, ku ciɛɛŋ, ku jɔl a lëu tiŋ tök bï ya ɣäth baai, ku tiŋ tök arɛ̈ɛ̈r Madina, en kë cɛn ë jam wär ë thiëëk. I hope sawaldun wek kɔc dhië, ë ya thiëëc, cɛ luɔi answer. Ë lɔŋ thiëëk ëkën. Ɛn abï ja bɛ̈n athïn. Wek aba bɛ lɛ̈k story tök. En yen. Ku story kën, aba luɔi attach, ade kë thiin dɛ̈t wïc bɛ̈n jam thïn. En yen. Lɔŋ thiin family. Yen. Raan acï ja thiëëk ë pan Muɔnyjäŋ. Ku yen arɛ̈ɛ̈r kekë tiŋde, ku nhiar tiŋde. Kɔc aliäp, atɔ̈ everywhere, ayï pan Muɔnyjäŋ. Kɔc dhië, ee yïn tiŋdu, lɛc nöm, atɔ̈ thïn ayï pan Muɔnyjäŋ. Aye ade kɔc ye Muɔnyjäŋ lueel gal Muɔnyjäŋ akuc nhiëër. Muɔnyjäŋ acie diäär ken lɛc nïïm, anyïïr Muɔnyjäŋ, nyïïr tɔ̈ geeu. Lakin Muɔnyjäŋ tɔ̈ pan Muɔnyjäŋ aŋic nhiëër. Ku aŋic bïk nhiëërden bïk looi ëdï, ku aŋic kë bïk diäär ken lɛc nïïm adï. En yen, na ye wok tën yïn ë cɔl a Honey, ku cɔl moc a Honey, ku keek kɔc tɔ̈ pan Muɔnyjäŋ, kɔc dhië nhiar diäär ken. En yen en bɛ̈n history raan kënë en bɛ̈n a jal lueel. Yen moc ë la thïn. Tiŋ nɛn kën mën thut en en nyan nɛn. Aye cɔl ke kiëc, ku aye cɔl ka ciɛk weŋ. Lanu Muɔnyjäŋ kën Muɔnyjäŋ kek weŋ ë këril. En yen. Të luel kek cööt, ke ye lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r riëc kek yen ku jɔl a pan wun. Ɛn ala kiëc aköl, kek ciɛk weŋ ala ke neem. Yen ë ja bɛ̈n, nya ye cɔl kiëc ku ciɛk weŋ. Acïn nya ja rac nöm jɔ thiaak jɔ bɛ̈ɛ̈i baai. Na le bɛ̈ɛ̈i baai, ai ŋön ye këde cɔɔl ya. Ade yom ënë cɔl man mïthke, ku aye cɔl kiëc, ku aye cɔl ciɛk weŋ. En yen. Awën ke kɔc aliäp jɔl a thïn. Ye yɔ̈ɔ̈k ku lueel yïn, eŋö yïn acie yen a cɔl kiëc, kek acï ja rëër run, run juäc apɛi. En yen. Ku ë tiŋde ja cɔl run kɔ̈k, kek acïn rac nöm. Nhiëërden aŋön ke kääc thïn cït mën. Ajal la thïn, ku kɔc aliäp la thïn, ku jɔ lueel yïn, eŋö yïn en a cɔl ciɛk weŋ, ku ye cɔl kiëc, wala kek aa rin ke ca yiëk en wään, ku aa rin cï an nyaai bän bɛ̈ɛ̈i baai. Yen acï ja bä jam, ku lueel ke nhiaar röt ë tiŋdï, ku kek aa röt nhiɛɛr tiŋdï, kek mïth abï wɛɛr ëbën, ku wok wo bï döŋ baai, ku acï kuec thiëëk. Acie mony cï bär kënë, kënë cööt këya, kë le ya rɛ̈ɛ̈r baai paande. Cï kuec thiëëk, acï rac nɔm thiëëk, go la cï thiëëk. Mïthken abï jäl, ku wok wo bï döŋ panda kɔ̈u, wo ŋön wo röt cɔl ë kiëc, ku jɔl a ciɛk weŋ. Kek aa yen ë cɔl kaca. En yen, en nhiëër kën, nhiëër kɔc pan Muɔnyjäŋ, ë le kɔc pan Muɔnyjäŋ, Muɔnyjäŋ akuc nhiëër. En yen, Muɔnyjäŋ aŋic nhiëër, nhiëër dan tök geu të kënë aye looi, na cï thök ke go guɔ döŋ ku yïn näk tik të cï wek kɛ̈ɛ̈k. Kɔc të pan Muɔnyjäŋ ba lueel yïn päl tik, acïn raan pan Muɔnyjäŋ cï tiiŋde kɔn teem röl, or näk tik. Lakin kɔc të geu, ayï khawajat cï wok nhiëërden, cï wok bɛ dɔm yic hasa, apiŋ darling, honey, ŋu bën, a diäär ke nɔ̈k. Lakin wok Muɔnyjiëŋ, wok acie diäär kuan nɔ̈k. A Muɔnyjiëŋ cï ja bɛ̈n cieŋ ɣeer, cieŋ aɣeer yic, kek acï diäär ke na nɔ̈k. Lanu wok kï wok Muɔnyjäŋ na cuk tök dɔm yic, ka cuk ku pɔl yic. Ku na cuk piŋ ka cï ŋɛk looi, ka looi ku ya. Luel wä mäth Mariak wän aköl, ku ë wëndiɛ̈ kaman, ade kööl wän acï jam, ade kë cïn jam thïn. En ë le ku wok Muɔnyjäŋ ku lok thïn, ku kënë tök bɛ dɔm yic ku cuk ku pɔl yic. Yen yen, ë tök kën. Dɛ̈t ban jal a thïn. Ban bï jal lueel history diën tök, ku ba jal lu attach ke këdiën wïc ba lu attach ke yen. Ë pan Muɔnyjäŋ. Yen acï raan jal thiëëk ku yen arɛ̈ɛ̈r baai ke tiɛŋde. Tiŋde cï jal rëër baai, ë tiŋ dït atɛt. Ku yen ka yen Muɔnyjiëŋ. They believe ke kɛn ke ke luɔi believe. Yen ade raan cï rɔt jɔt. For example, ba looi cï man Ariath Makuei. Ariath Makuei raan dït ŋic apɛi dït ku raan kec. Yen ade bɛ̈ny yath dɛ̈t cï rɔt jɔt, tëdɛn cï rɔt jɔt thïn. Ë jal apan ku le ku ciɛɛr. Na le cï la ku ciɛɛr, ke la ku nɛ̈k thɔ̈k. Ku nɛ̈k ajïth nɛn, abï rëër pan awën hel awën yic, en abï rëër thïn. Na la, ke ye luɔi ya nɛn thiin, ku jɔ kac a ciɛɛr, ku näk thɔ̈k, ku ciɛmkë. Yen acï jal a jäl tëdɛn len jäl thïn ë tëmec apɛi. Ajɔ bɛn cath bï jal a pandɛ̈t. Ë baai cä bï gɔ̈k rin ku pan ë jiël en thïn. En wei, history na ba lueel apath. Ade kïc message thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Yen acï jɔ jäl, jɔ bɛ̈n pandɛ̈t. Na bï, ajɔ bɛ̈n, ajɔ näk thɔ̈k, hel acï tɛ̈ɛ̈n, ë jal ku ciɛɛr yï ŋɛk. Ku näk thɔ̈k, ku näk ajïth. Yen wok diäär kï wok kɔ̈k aa lueth. Tiŋ dït cï rëër baai paande. Awɛ̈ɛ̈t ke ka cï dït. Anyïïr ke ka cï ke thiaak. En yen bï ë la dek ma, të wën ë mony dït kënë yen näk thïn kën. Ee ke bɛ̈ny yath kën, ke raan nɛn wën cï rɔt jɔt ke raan de guöp yath yen näk thïn. Ee gual thïn ku la ku miɛc thok bïny mɔ̈u, ke dek muɔ̈n nɛn. Ku cï ke wuŋ ajïth thiin go gua yiëk en cuet këde. Na cï thɔ̈k nɔ̈k, ke go gua yiëk thok këdɛn thiin, kek aa jal, kek aa acäär kën, kek aa ye biɔth cök. Amuth cïn ke paan nɛn, cïn ke nhom ɣer miit thïn. En jël en. Acï jɔ jäl kekë mony kën. Acï mony acɔ̈ɔ̈r kënë, acï jɔt. Acï jɔ cäk bï kek jal a tëdɛ̈t. Mony nɛn dït ë jal lök bɛ̈n baai, na bï baai tik aliu baai yen. Ë jɔ thiëc na man ŋɔndiën dït ke lueel ka liu. Go jɔ rëër. Tiŋ wën de tɔ̈ baai. Tiŋ wën nɛn kun ya en acï thiëëk. Awën ka kɔc jɔ raan jɔ la bɛ̈n, ku jɔ bɛ lɛ̈k en ŋɛk ma ke tɔ̈i dït, go le lɛ. Go le man mïth, la ka ca yök ka cath kekë raan nan köl wän ë cäär kën. Ka ë bat cï nïn kaarou jɔ nɔ̈k kën. En acï raan ë jɔ lueel këya. Go le ca yök, go le lɛ. Go le man mïth kië. En cï raan acɔ̈ɔ̈r jɔt, go le lɛ. Go le pälkë, cal ka la. Na ca kuɔ̈c cieŋ, ka bï la tem wei. Ku na ca ŋiɛc cieŋ, ka bï la dhuk ë cökë, tënë raan acɔ̈ɔ̈r en cie jɔt. Acï jɔ cath, a jal atën, ku nɛ̈k keek. Na wën jɔkï dhuk, bï jɔ dhuk të wän en jɔt mony acɔ̈ɔ̈r rot thïn kën. En kï kën të jɔt yï rot yïn ë muk nhial, bï yï muk nhial. Ala ca jɔ agadim ke yï cuɛt piny. Awën jɔ la dhuk, bɛ̈ɛ̈i acï ke jɔ thääp thok. Ajɔ la dhuk man thik dan wën en jɔt rot thïn. Acɔŋ bɛn cɔ̈ɔ̈r, acie bɛn näk. Tiŋ nɛn awën cï jal a jɔt kën, hey. Määu acie bɛn dhim, acïn ajïth ë ke bɛn nɔ̈k, acïn thök ë ke bɛn nɔ̈k, acïn ɣɔ̈k ë ke bɛn nɔ̈k. Eeŋö cï bɛn looi? Mony nɛn dït wän cï nyääŋ piny. En yen, lan yen, acï mony nɛn dït kën acï ŋiɛc cieŋ. Ku na kïn ŋiɛc cieŋ, ke dït akïn bɛn a dhuk. Acï bɛ la jäl, le dhuk ben ke paan nɛn wän cï nyääŋ piny, le dhuök. Wën Len bɛ̈n, aa kɔc aa liääp ke ke guɔ kat, ku la lɛ̈k monyde, wun mïthke. Ë la man mïthku, ka cï la dhuk. Go biɛt path, na wën cï ja bɛ̈n, arɛ̈ɛ̈r pan tiŋ nɛn thii. Yen acï bɛ̈n jɔ nyuc baai paande. Go ja bɛ̈n, ku jɔ muɔ̈ɔ̈th. Cï ja bɛ cak rin kɛn kɔ̈k, kïn bɛn bɛ cɔl mɛnhde. Go ja lel nɔm ŋoth dït, le cï bäk. Go ye nɔm guöt piny. Go lel nɔm ŋoth dït yïn amuɔ̈ɔ̈th. Akïn bɛ puɔ̈l, lan ciɛɛŋ kɔc kuan dït wään thɛɛr. Ake, generation dan tɛ̈ ɣer kën, ke dït acï cop, ku lueel jäl yïn ca ben wïc, lakin yen pɛ̈l bï la dï. Ee man mïthke, yen acïn ja bɛ cak, yen acɔl nɔm ŋoth dït, lan yen acï jal abï nɔm jal aŋoth, acïn mony tɛ̈ ɣer, mony cï la yök, mony awën cïn ke paandɛn run, cïn e nyääŋ piny. Yen acïn nɔm ja bɛ la ŋoth, ku le dhuk. Acï ja bɛ cɔl nɔm ŋoth dït. Ku acï ja bɛ pan wun ja bɛ cɔl, ku jɔ lel yen ke man mïthke, ku ee piɔ̈nden cie pan, ku jiël en yen. Ɛn acä wïc bï dɛk raan ye dhɔ̈l guöp, ku yen aköl acä bï bɛn a cɔl mɛnhde. Aba ya cɔl nɔm ŋoth dït, lan yen acï nɔm jal aŋoth. Kë luɛl ɛn wɛ̈t kën, anɔŋ kɔc kɔ̈k, aba luɔi attach kekë kën bɛ̈i kuan riääk ëtɛ̈n en yen. So kan ë Canada, ë Australia, ë America, ë UK, wherever të rëër wok thïn, wok muɔny Jiëŋ. Cï bɛ̈n ku cï wok ke ciɛɛŋ aɣeer, dɔmku yic. Yïn tik, ku rɛ̈ɛ̈r ke wok mony paandu wun mïthku, ku de ciɛɛŋ dïït kë ca yiëk en, you know, ba ka ja kɛ̈ɛ̈k. De ke rëër, de ke rëër wek, ku caŋ ku jiël bï la thiëëk. Rëërdun aŋu rëër wek, or kë dï ke ye looi le yen, ku cɔŋ tiŋ det bɛ̈n athiaak. Yïn adek special place le yen. Lanu wek aŋic cieŋ, ku ade kënë luɔi yen, or kë dï ke yök tënë yïn, hata cɔŋ bɛ̈n athiëk diɛɛr thiäär cï bï la yök tënë yïn. Kul raan wok ye nik, wok thöŋ, ku kul raan de nɔm tënë luɔi ke ke. Yen moc ya, e the same thing. Yïn tik, ŋic yïn monydu cieŋ, ku jiël bï la thiëëk. E la dhuk le yïn, because anɔŋ kënë luɔi miss tënë yïn. Këpiɛth. Ku na ye luɔi mashakil, luɔi mashakil ba ya cop. Ku bäku looi luŋ nu aköl. Na la nhiäk, ka la dhuk. Ku bäku rɛ̈ɛ̈r ke, ku cop. Ku bɛn ku luɔi mashakil. Na le la jäl, e jäl for good. Ku na cï jäl for good, yïn bï jäl lök athïn, bïn ke kɔc paandu wään kɔ̈k, kɔc wään ë luk luk, lan kɔc bɛ̈n kën, e luk en ayek tɛ̈k week, bï lɛ̈k week ŋɛk, yïn cï wäc tënë tëlä, ŋɛk cieŋ paandu ëlä, aa kek bas e bï we bï luɔi guiding, wek gak rɛ̈ɛ̈r ke ëlä, ku kɔ̈k baai ke kut nyïn cï ŋɔ̈k, lakin ciɛɛŋ këdun, e wek abï lök rëër, wek kɔc awën cï kɛ̈ɛ̈k. Kɔc awën bɛ̈n bïk luɔ̈kkun bɛ looi, kek aya victim, you know. Moc abï ja jäl for good. Ku lakë le thiëëk. Të len thiëëk ku le yök, tiŋ nɛn de kën, yen a liŋ le yen. Tiŋ nɛn ye kɔl nɔm, tiŋ nɛn ye nyuɔ̈th nhiëër, tiŋ, you know, abï jal tiŋ nyan bï bɛ̈n kën. Abï bɛ̈n ka ŋic mony kënë mony ca kuɔ̈c cieŋ. Abï ja bɛ̈n ka cie raan bɛ̈n wïc agɔ̈th, you know, abï ja bɛ̈n ke ye raan everything, you know, abï ja lui ask kë wään ë ke looi, lan acï ke lɛ̈k en ëbën. Yeah, cï lɛ̈k en yɛn tiŋ kën. Ë ya looi ëlä, ë ya looi ëlä, ku thiëc yï ŋɛk ka ke luŋ la luk wään. Nyïïr piny aköl ë telephone en ye raan yup, ku lueel thiëc raan kɔc awën. Eŋö në yïndï, ka tëët yïn. Të len bɛ̈n, e bë luui kɔ̈k different, kɔ̈k ke cï kek looi, yïn nyan awën cï monydu luɔi drive away. Na lë kï jɔl athïn, bïn ke kɔc paandu, kɔc wään yï yɔ̈ɔ̈k lë yïn, tik acie nɔm thɔ̈ɔ̈ŋ kekë moc, or kɔc wään moc yɔ̈ɔ̈k, tik moc ade kë kɔ̈k yen nɔm kɔl, yen ke tik kɔl nɔm, wek cäŋ ke paannun, wɛ̈t mïthkun, baai athöŋ, kek aye ka ja yiëk yï nɔm. Na ye la röm wek raan, yïn raan ja yiëk attitude, na tïŋ, yani yïn raan ja tïŋ ba ke yï cï raan maan, en yen. Ku ee yïn, yïn yï rɛc paandu. Ku na la jɔ kɔc wään luɔ̈kkun aluk, ba tik ja, ba ka ja kɔn ke tïŋ ke cath ke family, ke yïn ja cath, ke yï cï ŋeeny, yïn jɔl a wïc muckila. Ë mony thöc yïn, ba monydu thɔ̈ɔ̈c aɣeer. Ku ë mony na tɛk, wek yïn cï mustahil looi wään, nhiɛɛr wek ke röt. Moc acï dɔk ku lueel ka cie nyan de piɔ̈u, ku acie nyan piŋ wël kɔcken, Ku akïn gam. Yïn tik yïn cï dɔk ku lueel mony kën, acie mony de kony, ku ke kuar rac ku akënë piŋ. Ku acï lueel nyin lɛ̈th thiaak kënë nyin kɔc rac ku ŋu bën ku akënë piŋ. Mustahil acäk looi bäk a tik kek moc. Na le jakï bɛ̈n ku jakï rëër, ke we jɔ pandun rac. Na le de kɔc wën jak kat bïk bɛ̈n, bïk we bɛ tɛ̈k wël ku le rɛ̈ɛ̈r ke mïthkun yiic, kek aa kɔc aa kek jal adɔm ater. You know, aye lueel ŋɛk acï paandiɛ̈ rac. Raan rɛ̈ɛ̈r baai paande bï paandu jal arac adï? Yen yen. Ɛn tï Matiep, ɛn acie kën wïc advice raan cï paande rac. Raan cï paande riääk, yen ye raan cï paande rac. Wa so kan bï a mony de cï, mony cï paande rac, wala tiŋ cï paande rac. Eh? Aca, I don't like bï raan cï paande riääk zat bï a close kek monydiɛ̈. Ku yɛn aca nhiaar zatu ba a close kek tiŋ cï paande riääk. Lanu yen wëlkɛn dï kɔ̈k, wëlkɛn ke jal a lɛ̈k ɛn yïn cieŋ paandu lë, cieŋ paandu lë. Tënë yen ke looi, eŋun kïn en paande cieŋ? En yen. Is something wok diäär ba ya määth wek tiiŋ bï na nyiɛɛi faida tënë yen, ee määth kek tiiŋ cieŋ paande, tiiŋ ŋic ee moc e looi ëdï. Ku na ye tiiŋ cï paande ja rac, freedom. Anɔŋ diäär kɔ̈k yïn e luel, ɛn abï paandiɛ̈ rac, acan bï yïn a, ba ya single mom, ba child tax, you know, benefit, or duɔl kɔ̈k ke cäk dï, lakin na ye panan Canada tën ke cɔl ke child tax benefit, you know, lak bï yïn a yiëk wëu meth, ku child support abï ya la nyaai tën moc. Moc abï ja luui ku e wëu ja bɛ yiëk yïn. Wëu kɔ̈k aba ke cam ke yï piɔ̈u mit, mïth abï dït. En yen. Yïn moc ya, you are fighting, bï nu yïn tik ke ye wëu looi, awïc ba tik ba nɔ̈k, bï thou acan ba mïth, ba ke löŋ muk. En yen. Kërë thïn kënë en yen. En e story diën wën ca lueel, lanu të cïn tik, të cïn e ŋic cieŋ. Ku jiël, bï de bï jäl, ke de mony nɛn dɛ̈t ciël aye yök ke tɛ̈ɛ̈r. Cie rac nɔm. Ku dek ciɛɛŋ dïk cïn e ŋic cieŋ, ke ka la dhuk. Ku na ciɛn gïtha tiŋ wën cï jäl, tiŋ dït cï dhiɔp, cï jäl, ku na wën cï la yök, kënë jïl en e kalam farik, acï bɛ la dhuk, ku en ye monyde cïn e bɛ cäk, ku ye monyde cɔl nɔm ŋoth dït, cï nɔm jäl aŋoth, ku en acïn e lɛ̈k wɛ̈t wun, të cïn e kuöc cieŋ en e man mïthkiɛ̈, ka bï la tem wei. Ku na ca ŋic cieŋ, ka bï la dhuk en yen. Ke wok ya jama, one another, yok röt ŋic cieŋ, cieŋ ëbɛ̈n tharafin, ku miɛt piɔ̈u ë la jäl yiëc. Yïn moc ku ŋic tiŋdu cieŋ, ku de kënë la yök aɣeer kärac, këdɛn de rɛc enɔm ë yök ka wär yïn, ka bï la dhuk cök. Yïn tik, ku de kë dïk ye looi le monydu, ku ye yök ŋɛk acï thiëëk, ŋɛk acï thiëëk, ku ye yök yïn rɛc awën kën, ka la thiëëk, ka bï la dhuk. En yen, en kënë lueel ciɛɛŋ en ye ka röt tak. Ku acïn raan ë tak ke kërac, raan ë tak ke këpiɛth. En yen. Ke wek, yɛn abï jak kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, cï raan paande rac, ku ya pïïr acïk le kɔc kɔ̈k ë ke tïŋ ke cieŋ paan nin. Yen ë ke kɔc ë ke tïŋ ke cieŋ paan nin, aa struggle pïïrden ya, to reach, të bï jäŋ bïk looi rec, en yen. Trust ë mahim, bï ka röt aa luöi trust, en yen. Na cï raan ë lɛ̈k wët, ku lueel en yen kën, acä wïc ba jam thïn ëmën, ke luöi trust. Piŋ. I did put a little story ë page Muɔnyjäŋ the other day, can bäk kueen. En yen. I hope cäk kueen ku cäk deet yic. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cie kuën, cie kɔ̈ŋ deet yic, aye kueen bas ku bäkë, ku de raan dɛ̈t ye deet yic. Meaning that story ca gɔ̈t kën, ë raan cï tik thiaak ku acï rëër more than 60 years, aa kɔc ɣer käkkä, kɔc ɣer aa kɔ̈k nhiëër ku ka cieŋ, pa bɛ̈i ken acï ke rac. Ku ayeku lueel ëmën, wok, kɔc ɣer aa kɔc kɛn ë bɛ̈i ke riääk, ade kɔc ɣer kɔ̈k, nïm ɣer rac ke ke miit bɛ̈i ken yic, ku ka röör ken thek kek diäär kɔc ɣer, cï mën, dï mär kuan dït wan tɔ̈ baai. Ku ade kɔc kɔ̈k jildan kënë, ë ku ke yök ca machine, cï kɔ̈u guɔi thɛɛr wään, ade khawaja de raan rëër ba panden abï thiaak, cï mën wok. Ku ade kɔc kɔ̈k cï a moving out, ke ke young, cï raan a 18 yic, go a moving out, ba la rëër aɣeer, kek acuk ke bɛ dɔm mën, kek a khawaja mäth wok, ku na le cï kek röör ken moc ye looi, moc ye looi la, ken kɛɛc wok thïn. Lakin khawajat, khawajat të fi church, bä rɔt mäth wok khawaja dït ëtɛ̈t. Khawaja ŋic ciɛɛŋ baai, ee yï wɛ̈ɛ̈t cï mën moor të pan Muɔnyjäŋ, ee yï wɛ̈ɛ̈t cï mën tiiŋ dït të pan Muɔnyjäŋ. Ka wok ya jama, let live friendship, ee wok amääth ayï kalam, pälku. Ku na cï mɛnhku yï lɛ̈k wɛ̈t, ku lueel, ajama, bï lɛ̈k yïn nyankäi, baai ka thöŋ ëbën. Yen yen, të cïn a complain, ku lɛ̈k yïn baai ka thöŋ, ke piŋ. Na ja bɛ̈n le yïn, ku jɔ lɛ̈k ɛn en yïn, ba ja bɛ̈n le ya, ku lɛ̈k yɛn tim atiëp. Yen ë monydiɛ̈ ya looi lë, monydiɛ̈ ya looi lë. Ku lɛ̈k yïn en yïn na yɛn ka looi lë. You know, mony kënë akuc wël, mony kënë looi lë. Ku dɛk piɔ̈ndu. Ku yɛn arɛ̈ɛ̈r baai paandiɛ̈. Ku dɛk piɔ̈ndu, kë yï wɛ̈t yï jup piŋ. Even ca rɛ̈ɛ̈r baai paandiɛ̈, yɛn arɛ̈ɛ̈r atök, tiŋ rɛ̈ɛ̈r ë rot, ade diäär kɔ̈k cï bɛ̈i ken ke riääk, ke ye röör, ke cï röör cï ke yök. Tiŋ kën, ku lëk wɛ̈t, ka ba piŋ. Yen yen lan të jiɛɛm en, ku të nen ciɛth thïn, ku kë bï lueel, aba piŋ, yen yen. Abï lɛ̈k yïn yɛn ë tiŋ ke ya rɛ̈ɛ̈r tën kën. Ɛn rɛ̈ɛ̈r ke cie choice diɛ̈. Ya rɛ̈ɛ̈r ke yen dhiën wïc bï määr. Moc acï a dɛk määu. Moc ë ya nɔ̈k awïc ba thou. Moc ayï lä, you know. Or moc aca nyääŋ piny, ku le rëër Junub Sudan, ku le thiëëk diäär kɛn kɔ̈k, ku yɛn arɛ̈ɛ̈r tën kën. Yïn yïn cï a single mom by no choice. Tiŋ kën, ku wëët yïn, yïn tiŋ cieŋ paandu, ka lë ba wɛ̈tde ba piŋ. Ee tiŋ cï moc cɔl police, tiŋ wïc bï a dɔm wëë mïth, tiŋ cï wïc bï piŋ wɛ̈t kɔc paande, ku lëk wɛ̈t ku dɛk piɔ̈ndu ka cï lë ba piŋ. Thep yïn raan ja dɔk, ŋɛk yïn piŋ wɛ̈tdiɛ̈, en yen yïn cieŋ paandu baai athöŋ ëbën, cïn paan piɛth. Acïn sweet house, luel kawaja, yïn ë paandu looi bï a sweet, yïn ë paandu looi bï a tïŋ ka kääc, paan ŋak ka kääc, en yen. Të lëk yïn raan wɛ̈t ku cï piŋ. Na lë nhiäk cï paande ja riääk, ku tïŋ yïn yï cath wek monydu, ku tïŋ yïn yï dal wek monydu, ka yïk yïn apïïr. Ku yï tïŋ ka cï maan, ku tïŋ ka në riic, ayïk yïn attitude. Ëdë na jam zatu, ka wïc bï thɔ̈r kek yïn. En yen. Eeŋö, kua ye yï yɔ̈ɔ̈k wän ŋɛk rɛ̈ɛ̈r baai paandu? Kɔc la bïk luɔk aluk kën, yïn ë awël kek ke tɛ̈k week, lakin ciɛɛŋ ë këdun. En yen. Ke yɛn an bï kɔ̈ɔ̈c, ku tën wëlkïn thii cɛn ka jam thïn kën, hope bäk kek a deet yic, or kuc kë la deet yic, ka cï ben a wɛ̈tdiɛ̈ kën kën, en yen. Acï raan ca gɔ̈k rin, ku acï raan ca luɔi min, ku na de raan bï wëlkïn ca ke lueel, cï kek a luɔi touch, ke yen pälkë piny le yɛn, wek aca ke guɔ jai. Ku reason në jam ɛn, anɔŋ kɔc ya thiëëc, ɛn cï jam sakit path, lan anɔŋ kɔc jam. You know, a lot of people la jam tim atiëp yïn la jam kɔ̈k family, ku subject kɔ̈k yïn cie jam thïn. Reason can jam thïn, aca teet. Raan bä ka cï gääu, video diɛ̈ ba jal a piŋ, ku I hope bäk deet yic. En yen. Na wïc ku buk ciɛɛŋda, ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ buk dhuök, we need buk muɔl friendship, ee yïn amääth aɣeer wek kɔc kɔ̈k. Jɔk ba ya friend wek monydu. Ku na ye kuën, ku të page Muɔnyjäŋ yic, ka nɔŋ history diɛ̈n thïn ca gɔ̈t awul umbari, ku ca lueel enjoy that story, a very interesting. En yen that is story. Kam tik kek moc, acï röt thiaak more than 60 years, ku kënë cïk luɔi bil ye trust, ku jɔl a nhiëër. En yen. That little story kën, kuɛnkë, ku bäk deet yic, ku piɛŋkë wëlkiɛ̈, ku bäk ke deet yic. En ë reason kan ɛn story tui, kan ɛn cuat thïn, you know. Ku bäk kueen, ku ja kën jam ɛn ke thïn, jɛn ke jam. En yen. Trust ë muhim. You know, bäk röt a luɔi trust, bï tiŋ monyda a luɔi trust, bï moc tiŋda a luɔi trust. Instead bïn friend tɛ̈ ɣeer, en ë la luɔi trust, ba yen ë lɛ̈k asrarku, en yen. Asrar wël të cï ke ɣäth aɣeer, ku ben ke dhuök ɣöt, acie röt dhuök ɣöt ëbën. Yïn bï raan dɛ̈t ayök cï paande riääk, ku acï wïc bï a yen ë tök en ë lueel ke en acï paande riääk, ka bï la ku le yï yiëk nɔm garbage, en cï tɛ̈ yï nɔm. Na lëk yïn cï paandu rac, ku wek cath wek yen. Yïn moc ya, mony cï paande riääk fashil, ku le ya la määth kek yïn, ku ye jam kek yïn, abï la yiëk nɔm garbage cï paande riääk, lan acï wïc bï a yen ë tök. Yen yen. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cï paan bɛ̈ɛ̈iken ke riääk, acie raan ëbën. De kɔc kɔ̈k cï paan raan riääk by no choice. Yen yen, ë lazim bï riääk because anɔŋ yï life du. Na ye mony lui violence, ë dek määu, ë yï nɔ̈k, ka ŋuɛ̈n ba mïthku ba ke looi ku rɛ̈ɛ̈r. No diäär kɔ̈k, acie bɛ̈ɛ̈i acï ke kek rac. Even të yök en nïn ke yï ŋic wɛ̈ɛ̈t, ku yï yɔ̈ɔ̈k acïn kë tɛ̈ ɣeer. Yɛn rɛ̈ɛ̈r kën, yɛn ɛn rɛ̈ɛ̈r, because acïn të rɛ̈ɛ̈r ɛn thïn. Ku yɛn mën ɛn rot teet, ke ye tiŋ ë ŋɛk. Mɛn rɛ̈ɛ̈r wok mïthke. Ku acie lui mashakil. En yen, please, yïn nyankäi, especially wok diäär. Tik en ya baai, en yen. Moc asa të rëër en ke ye single. Ku rɛ̈ɛ̈r kekë mäthke, acie le ke paan ë ŋɛk. Lakin të cï en thiëëk, ku cï baai guöt piny, ë le ke paan ë ŋɛk. Yɛn ë la paan ë ŋɛk. Hita bï monydu cɔŋ të Africa, wala të monydu dï, yï dï kɔc dhiëth të geeu thiëëk, ku cï raan nɛ̈ɛ̈th tik pan Muɔnyjäŋ, ba cie cɔl ke paan ë tik, ba ye cɔl ke paan ë ŋɛk. En yen, lani cïn thiëëk, ke ba ye cɔl yïn. Wok diäär, wok aa gum, wok aa everything. Please, let's go ciɛŋ wärkuandït. En yen. Na nɛŋ tiŋ dït muɔ̈t dït cï dhiɔp. In that story ca got couple days ago, this lady she are taking advice from her grandma. Na nɛŋ tiŋ dït ë yök, tiŋ dït moor dït, or tiŋ dït ë yök, alë bïn këpiɛth nyaai tën yen. Tiŋ dït cï nhïm ɣer miit baai pande, be close to that lady. Take from her good advice, leave the bad one and take the good one. Be friend to your husband. You know, close your ear kënë jäŋ lueel, lan wek Muɔnyjäŋ we cï la thïn, na ye raan tïŋ ka cath kekë monyde, wala raan tïŋ ka cath kekë tiŋde, ke monydu zaatu aye dhɔl. Ë kɔc awën riëëc yen, ku le, hey, ee kënë tik guat piny, ee kënë tik guat piny, aye tiit, who care? En yen, guat piny, wala guat piny, ee monydiɛ̈. En yen. Jɔl a wek kɔc të Facebook yic, do not, na ca raan tïŋ kekë monyde, ke yup raan telephone, ku le monydu cie yïn bɛ̈n pɔ̈l ba cath yï tök. Eeŋö wïc wɛ̈tdan cath atök? Is my husband, ku wo cath atök. Thep na ca jɔ cath atök, kï bï ŋö jal a looi wek yɛn? You know, wek kɔc kɔ̈k, watch your language en yen, akë jam adïk, ku ye raan wɛ̈t kɔn cath yic ye piɔ̈u, before bïn a bɛ̈ɛ̈i bei. Aca lueel, cït ë hizar, lakin acï feeling raan dɛ̈t, acï la rac. En yen. Eŋuïn cïn bɛ̈n cath yï tök? En yen. Ku luel bɛ̈ɛ̈i ku aka riääk. Na de kɔc, they want to maintain their house in their own way. Eŋö cï we yök? Copy what I'm doing, ku kë looi ba luɔk copy tënë kë piɛth. Yeah? En yen, na ye kë dik ëna looi ka thɔ̈ɔ̈ŋ, na ye kë rac ëna looi ka jur thöŋ. Ku na de kë dik dun dɛ̈t looi, ka ba thɔ̈ɔ̈ŋ kaman. En yen. Ke wek, please be careful, you know. Page dan Muɔnyjäŋ kën, ee page dan piöc wok röt wël, ee page dan wïc raan bï wok a jam. Bɛ̈ny acï jam corruption, acïn kë cie corruption, acan ba tiŋ raan dɛ̈t a yup ke ye yɔ̈ɔ̈k rɛ̈ɛ̈r baai wek monydu, my corruption. Ba tiŋ raan dɛ̈t a yup ku thiëc, monydu cie yïn bɛ̈n pɔ̈l ba cath yï tök, my corruption. Eeŋö wïc? Yɛn an bï kɔ̈ɔ̈c. Ee raan, en cï ja thiëëk, ku yen tiŋ nɛn dït acï thou. Ku acï meth cï nyääŋ piny le yen, de nöm nya. Ku jɔ nya lök thiaak, acan bï mɛnh ɛn awën cï döŋ piny, bï lök muk. Aa kɔc pan Muɔnyjäŋ taban. A jɔkï bɛ̈n, jɔkï rëër, ke tik acï bɛ̈n la thïn, ku cïn ke nöm wël nyin thiin awën cï tiɛŋ muɔcde nyääŋ piny. Ku wään en cïn ke mony dït kën cïn ë gam, raan kën acï rëër for long, akï lac lök thiëëk, mën ë thou tiɛŋde. Aye lueel të thiëëk en, ke tiŋ bï thiaak abï mɛnhde kuöc bɛ̈i ciëëŋ. Na wën, ke cï luk, ku jɔ gam. Yen, nyan ë käi wën cï jäl a thiaak kën, acï rɔt riɛɛt piny kekë luɔthke, meth ka bï bɛ̈n ŋic muk. Ke yen yïn nhiaar, ku na nhiaar yïn ke mɛnhdu, ke mɛnhdiɛ̈ ya. Acï ja bɛ̈n rëër baai kekë yen. Abï la thïn ku jɔ nöm wël meth. Moc aye cɔl ŋuc tiiŋde, kuc nyanɛn thiin awën cï tiɛŋde nyääŋ piny, cï Nhialic aguɔ bɛ̈n ku nyiɛɛi. Ee tïŋ adïk, ku acï tïŋ. Na ye wën, ke yen acï ja dhiëth, ke dɛk mïth ya. Nyande ee ric, ee wär ric nyan kën. Aye thoŋ Muɔnyjäŋ lueel ric, aye dhiëëth ë ruöön ku ala ruöön, na cɔŋ run adiäk, ka lueel ka riëëc. Yen, nyan kën adït, nyan cɔl Acol, adït, Acol thii run kadiäk. Kek acï ja rëër, Acol lit en ee lui, ku Acol thii acie lui. Na wën, yom tök, miɔɔr yath acï nɔ̈k baai. Awën cï miɔɔr jän nɔ̈k, ka riŋ acï ja thaal. Wun arɛ̈ɛ̈r kekë kɔcken riëëc yen, ku yen nyïïr thii kɔ̈k arɛ̈ɛ̈r man. Acï jäl a thïn, ku cïn ke rïŋ, cïn ke yuɔɔm, bï kɔ̈k bei. Hey, nyan Akɔl Marial, my younger sister, how are you? Yen acï jäl a thïn, ku jɔ rïŋ, cïn ke yuɔɔm, yen jɔ yiëk nyan thiin cɔl Acol. Acol awën abar cï man thou. Ku cïn ke rïŋ acï jɔ yiëk nyande. Acol awën abar acï jäl a thïn, ku cïn ke yuɔɔm kuany. Yen adek Aparapɔl, rïny thii cï rot jɔt baai abak. Ku yen acï lɛ̈k en pan kën ke dek nyïïr. Ke yen ajɔ bɛ̈n, ku bï bɛ tïŋ nya. Na le bɛ̈n, ka bä ku kɛ̈ɛ̈c. I miss you too, nyan Akɔl Marial, sweetheart. Yen acï jäl a thïn, ku jɔ këdäŋ looi. Jɔ rïŋ, awën cï bɛ̈ɛ̈i bei yuɔɔm kɔ̈u, ku yuɔɔm en jɔ yiëk Acol, Acol dït. Yen moc acï jɔ bɛ̈n, ee mony cï wïc tik. Yen acï lɛ̈k en baai dek nyïïr. Ku nyan cɔl Acol adek piɔ̈u ke raan en yɔŋ tiiŋ wun. Yen moc acï jɔ bɛ̈n, ku jɔ thiaan dom yiic. Acol acï jɔ yiëk yuɔɔm, yuɔɔm cïn kɔ̈u rïŋ. Na wun le tïŋ, ku cïn ke yuɔɔm pïïr ë dom yic, ë rap yic, ka cï piɔ̈u riääk. Yuɔɔm kën acï athiëŋ awën wïc tik cï la ku le ku yup nɔm. Ee riɛm en la luɔc ë yenɔm. Go la thïn, ku cïn ke yuɔɔm nɛɛnë, ku jiël kek yen. Acol cï jɔ bɛ lök rëër, yen acï këdäŋ piŋ ke raan käŋ apɛi ë rap yic. Go jɔ lök la. Na le, ee riɛm en ë ye yök, ku yuɔɔm akïn yök. Go yuɔɔm wïc, na wën kïn yök, go jäl. Ku dhuk baai. Mony kën acɔl Deŋ. Deŋ acï jäl ku jɔ la rëër. Awën cï nɔm jat dem, ke jɔ la lɔ̈ɔ̈r, lɔ̈ɔ̈r adiɛɛr, jɔ Acol ayök lɔ̈ɔ̈r, go jɔ thiëc rin, go rin ke jɔ lueel. Go le yen, ka wïc ba yï thiaak. Yen acï jɔ ŋic wëlken acïk jɔ thääp thok, ku jɔ bɛ̈n jɔ Acol jɔ thiaak. Awën cï Acol jɔ thiaak cï jɔ ɣäth baai. Piäär atɔ̈ yenɔm. Piäär wän cï Acol ë cur nɔm yuɔɔm. Yen yuɔɔm acï la ku tɛ̈ɛ̈u. Acol acï jɔ thiaak ku jɔ bɛ̈ɛ̈i baai. Acol ajɔ rëër baai na ye bat pɛi. Ke jɔ luel ka la Acol tiɛŋdiɛ̈, ɛn aköl acä wïc ku ba thal, ku acä wïc ku dɛk kë loi. Ajɔ la thïn ku jɔ miɔɔr, jɔ näk. Ku jɔ paan wun, nyïïr wun acï ke jɔ cɔɔl, yen acï jɔ lɛ̈k tiɛŋde, yïn aköl, yïn acï thät. Amiɔɔr jɔ bɛ̈ɛ̈i bei, ku cïn ke miɔɔr nɛ̈k. Miɔɔr awën cï nɔ̈k kën, acï nyïïr wun, ku nyïïr kën acï ke jal a cɔɔl, bï a kek bï rïŋ bï thal. Tiŋde cï jal yiëk miëth ke rɛ̈ɛ̈r. Acol acï jal cam. Na ɣɔn thëëi, jɔkï la ɣöt bï ke tɔc, ke jɔ yuɔɔm bɛ̈ɛ̈i bei. Before ben yuɔɔm bɛ̈ɛ̈i bei, acï Acol jal thiëëc, yïn mony baai, ee kän ca tak aköl, kën näk yïn miɔɔr, ku lɔ kɔc bɛ̈ɛ̈i bïk bï thal, ku pɛ̈n ya that. Go lueel ka ba jal lɛ̈k yïn. Jal a thïn jɔ yuɔɔm bɛ̈ɛ̈i bei, ku jɔ mac, jɔ kooth, ku jɔ le yuɔɔm kën ca ŋic. Go Acol go yuɔɔm go ŋic. Go le yuɔɔm kën, piäär tɔ̈ ya nɔm kën, ca tïŋ, go le ka ca tïŋ. Go le piäär tɔ̈ ya nɔm kën, ke wän cur yïn anɔm. Wän cï tiŋ wur yiëk rïŋ, cïn yiëk yuɔɔm, go piɔ̈u riääk, ku cïn ke yuɔɔm piɛɛr ë dom nïm. Ee yɛn cï biök nɔm, go lueel en Acol, malec, mony paandiɛ̈. Ka cä ŋic, wa dek raan ba la biök nɔm, Ku yɛn acï bï lök la, ku ye riɛm na yök, ku yuɔm akë yök, ku raan akë yök. Go lueel ke yen ë kë cän yic abë thiaak. Lan yen ë ca yök, yïn yïn kuc cieŋ ë tiŋ wuur. Yen acol acï ja bɛ rëër, yen yen. History kën, meaning de. Yïn raan, yïn nya. Të cïn raan nhiaar, ku de këdɛn yök ke cath kekë yen, de garbage dɛn tɔ̈ kekë yen, yök ke të meth thiäär, ku aca gam, gam kekë mïthkɛn awën. Nhiaar mɛnh ë monydu, cï min mɛnh yänydu. Nhiaar mɛnh nyan ë kuc, cï min yänydu. Lan kën ë Nhialic en anyiɛɛi man. Ku bï lök thiaak en ë mony kën, ku ba nyande kuɔc bɛ cieŋ. Ku na yï cï mɛnhde, tënë cïn mony kën cïn ë nhiaar, nhiaar kekë mɛnhde, ku ŋiëc mɛnhde ŋiëc cieŋ. Lan ë meth, meth ë malaika, meth acïn kë ŋic. Ku na kuɔc meth cieŋ, ka cïn nhiër tɔ̈ kekë yïn. Ke yen en history acol kakën, wek kɔc bäk ke cï gääu, abäk jal a yök. En history kën. De thiin det koor apɛi, aba ɣäth thïn. En yen. Kënë wën ka ye kënë tik. Wek kɔc kuan ë dhie. Wämäthkië. Dhie na cï rinken gɔ̈k, ke ke yïk amin face. Hey, be ready. Tim Atiep, she's back. Le ke wek. Yen ë moc. Pan Muɔnyjäŋ. Hi, Ciany Ruc. I hope yïn apiɛl gup. Yïn ba yï cï gääu. Music aca luɔi play. Maboŋ Tuic Mayardit. History acol. Aca kueen, aba jal a yök. Yen, moc acï nya ja rac nɔm. Pan Muɔnyjäŋ. Na wën, ke liac nya. Wën cï nya ja liac, ka nya cï jal a pan nin, pan yï moc. Ku lueel yɛn an cï mony kënë aca liac. Go lueel ei, le ke lueth ka kɛn liac. Acï jai en ë moc. En ë wët cien nya liac. Nya aye luel ke cïn mony dɛ̈t ŋiɛc. Moc aye luel ka cï nya cï ŋic, cï nya cï jai. Nya acï kɔcken ja bɛ la nyaai, ke luel yen akuc mony cie liac. Nya acï kɔcken ja bɛ la gam, bï jal a yiëk mony dɛ̈t. Mony awën cï nya rac, cï nya cï rac, ku jiɛɛi, ba dhɛl gam ënë, ku lueel yɛn ka cä thiak. Yen acï nya cï rɛɛc, ku acï nya cï jai. Nya cï jal a ku gɛm kɔcken, ka liac. Le ku le meth dhiëëth ke ye dhɔ̈k. Cï mony kën acï ja bɛ lök rëër, na wën ka jɔ thiëëk. E kuat tiŋ nɛn e thiaak, a nyïïr ke ke dhiëëth. Cï tiŋ dït, tiŋ awën cï jal lök thiaak, cï tiŋ kën nyan wän cï liac cök. Cï nyïïr ka dhïc dhiëëth, go dhuk lɔ̈ɔ̈r. Ben a thiëëk. Go bɛ̈n bɛ̈n, ku e nyïïr ke dhiëëth keek. Adek diäär ka dhïc, ku ka nyïïr ëbën ke cïk dhiëëth. Nyïïr acï ke ja guɔ dït, nyïïr dhuŋ apɛi kek acï ke dhiëëth. Nyïïr acï ke thiaak, yen acïn dɔm mɛnh moc. Mɛnh wän cï jai, en ee mɛnh töŋ cï Nhialic yiëk en ke en moc. Go jai ku luel ka cï en liac man. Go nya la gam. A nyïïr ëbën ke cï ke ja dhiëëth. Na ye yom tök, ka jɔ jäl. Jɔl a wut, ala mïth ɣɔ̈k, a ɣeth ke wut, ku jɔl a daau. Na jɔ ɣet dhilic yen acï dhiɔp, ɣɔ̈k aye ja bar, ke mɛnh weŋ akäl jɔ kat. Mɛnh wän en cien jai, cien nya liaac ku luel gal ke cien liaac ë, en jɔl a röm kekë yen. Yen acï ja dhiɔp, kën akɛt acie mɛnh weŋ ë dööt. Meth wän en cien jai kën, cï a mony dït riëny thii, awïc bï ja thiëëk. Jɔ röm kekë yen. Go ja tïŋ, ka mɛnh weŋ kat, ku ka cï monydït kën acie wuɔ̈r. Go jäl la, ku cïn ke manh weŋ, le ku dɔm, ku le bɛ̈ɛ̈i. Ku jɔl e wädït, ë le bï ja kat kekë mïth ɣɔ̈k, ku jɔl a ɣɔ̈k yï tök, na mïthku cïk adï. Kën acï ben a lon rön monydït, ke lon riëny thii. Go le mɛnhdiɛ̈, le ka nyïïr ke ca ke dhiëëth, ku acï ke thiaak, ku an cï nɔm dhɔ̈k. Go jal lueel, yen wädït, yïn ba jal ruac. Acï jal ruac, awën cï jal ruac wut, ku jɔ wïc bï jal jäl. Go jal thiëëc, monydït acï piɔ̈u miɛt, këdik cï meth luɔ̈i yen. Ku ka cï ŋic, wɛ̈t ë mɛnh wän cïn nya liac ku jiɛɛi, ku lueel ka cie yen liac nya. Acï jal thiëëc, mɛnhdiɛ̈, yïn ŋa? Yen acï rin ke jal teet, na le rin ke teet ke mony wän, yen cï la yiëk nyan wän cï liaac, aŋic rin ke. Go jal le ku moor, yen ŋa? Go man jal teet rin. Go ya dhiëëu en, dhiëëu en. Go lel wädït, eeŋö në dhuur? Go le kë dhuur ka cï ŋic. Ku yïn jɔl la. Monydït cï jal lök rëër, nin ai ɣɔn nhiäk, ke jɔ lök bɛ̈n pan wän en cï en ke nya rɛɛc ku gɛm nya. Kɔc kuc Nhialic, le Nhialic awën dɔl, ku Nhialic en ater, en ye thɔ̈r. Acï nya rac, ku jiɛɛi nya. Ku lueel ka bï jal lök dhiëth mïth kɛn kɔ̈k, ken ka cïn ke jal lök adhiëth ke nyïïr. Yen acï jal bɛ̈n la ku jɔl la luk yic, ku le yen ka wïc mɛnhde, ke yen acï nya liaac, ku jiɛɛi. Ku yen a nyïïr ke cï ke dhiëëth, ku yen ëmën kën awïc dhɔ̈k, dhɔ̈k nɛn kën, ku bï nyaai. Ka ja cï jal la luk yic. Wën cï ka la luk yic, man meth, wok diäär ban marat wok piɛth athuf. Wok diäär wok cie muk atɛɛr riic. Na ca raan kɔn nhiaar, ku cɔŋ yï luɔi kë cï rɛc cït ŋö, ke yïn yï piɛth dhuɔ̈k ciëën. Ee yen acï moc acï luɔi dhäl, ku wën ben en ŋɔ̈ŋ nyinde tïŋ, go la luk yic ya. Yen monydït cï jal la luk yic, ku jɔ lueel yen ka wïc meth. Mɛnh kën ka wïc bï waar. Acɔŋ bɛ lueel ka waar weŋ buɔɔt ka wɛɛr, ku bï nyaai. Raan wän ë muk meth, ee le ke mɛnhdiɛ̈. Meth ee wun wän muk en, en aŋic. Luk acï ja bɔ̈c, luk acï ja bɔ̈c. Awën le man meth le tïŋ, go lɛ̈k mɛnhde, wuur kën ke wuur bï be dhiëth ke yï rɛ̈ɛ̈r tënë yen. Ku wuur kën en ee wuur dhiëth yïn. Na ya tuet, ke yïn de guöp rimke. Kuat kë tɛ̈ ye guöp, atɛ̈ kek yïn. Ke yïn mɛnhdiɛ̈, tɔŋdu cï wuur cïn jai yïn. Acï Nhialic, acï luk, en ka cïn ke lök dhiëëth, ke ye nyïïr, ku ee yïn töŋ kën, yïn ë mɛnh moc. Yen luk acï ja bɛ tem, mɔny Jiëŋ kakë, na ye mïth kuan aɣeer tën ka jai wun, ku le liny cä ŋic, ke wä wän muk ɛn kën en ŋiɛc. Yen monydït cï ja bɛ la thïn, meth cï ja bɛ waar, ku jɔ jäl kek yen. Cï ja ɣäth maldɛn yic, ku jɔ jäl. History kën, kënë nyuɔ̈th wok thïn. Aye nyuɔ̈th wok mɛnh thoŋ awën kën, wän cï jai kën, tɛk en mɛnh cï Nhialic cï yiëk en. Aye Nhialic lueel na ca wööc lɔ kë jɔ raan bɛ̈ɛ̈r nyin. Yen ë nyan kën, yen nhiëër en cïn ë nhiaar, ku nhiëër wän cïn ë nhiaar, en acï guɔ bɛ wel, ke këde dhël en ë gup. Ku en ka cï Nhialic tɔŋde bɛ la thɔ̈r. Dhël kɔ̈k cïn ë bɛ cɔl ke nyïïr, ke dhiëëth, ku cï dhiëth dhɔ̈k. Ku ë mɛnh wän cïn jai, en cï a mɛnh moc ëtök. Ke wok diäär wok piɔ̈ɔ̈th athup në cï tik bɛ̈n bɛ̈l thïn, ku lek mɛnhde juëc jai wuur. Lan wok diäär wok kɔc, na ca raan nhiaar ke yïn raan nhiaar piɔ̈u ëbën. Ënë history diën kën, abäk ja bɛ̈n mat keke history tui, abï raan këde jal acääth yic, yï riëny thii ku yïn nya, especially riëny thii, kɔc nyïïr rac ku jiɛc ke keek. Ee looi ku ŋic, yom min al ayam tɛk yen ë mɛnh wën cïn man rɛɛc kën ku luel ke lueth ka kën, ke cie yïn ë liac yen, yen ë mɛnh töŋ cï Nhialic cï yiëk. Yakë ya piŋ Muɔnyjäŋ, acïn raan abɛ tïŋ. I hope yakë ya piŋ. I hope cä boring too. En yen, en history, en ca ja yiëk wek. History dɛ̈t ë diäk, en ba mat thïn. Okay, thank you, brother Lual. History dɛ̈t ba mat thïn. Ee raan, en cï thiëëk ya. Ku dhiëëth, tïŋ tueŋ acï nyïïr kadhïc acï ke dhiëëth. Go luel ke tik en cie dhiëth ë dhɔ̈k. Abɛn dhuk ben athiëëk. Le ku cien ke tiŋ de tëtääni, ben thiaak. Go bɛ̈n ku dhiëëth nyïïr kaarou. Go luel gal yen, ke bï ja wïc nyan ë dhiëth dhäk. Na wën, jɔ keny pan mäthde, ke la ku yök mäthde, ke nyan kën acï moc acï pɔ̈l, ku acath ke dhäk kaarou. Go lueel, ë, tiŋ dhiëth dhäk kën, gal kën bï ja thiaak. Jal thun jɔ tiŋ kën jɔ thiaak ke dhäk kën kaarou, ku jɔn ke diäär kɛn awën rɛ̈ɛ̈r baai kɔ̈k jɔ ke bɛ luɔi istimar keek, jɔ ke kuɔc bɛ cieŋ, ku bɛ̈i ken acï ke looi ke ke wat ke kɔ̈ɔ̈th kadiäk. Na wën, ke yen tiŋ nɛn kënë acï ja bɛ̈n ku liɛc, na le liɛc ke ye luɔi ke dhɔ̈k. Ku yen ka kɔ̈k pan Muɔnyjäŋ acie kɔ̈k ka ɣäth pan akïm, abï meth tïŋ ë dhɔ̈k ke nya. Tiŋ tui acï rɔt ja looi ke raan liɛc dhäk. Acïn kënë bɛ looi kalas. Wek aca ke muɔ̈th kackië, ayï raan bäk acï gääu, an daai wek, wek aca ke lor ë piɔ̈u ëbën, ku ya ŋɔ̈th ë piɔ̈u lam piɔl wek gup, ë miss ɛn can we luɔi miss too. Aya nhiaar ŋɔ̈th ë piɔ̈u lam piɔl wek gup, ku ya lam piɔl gup ya. History kia bäk ajal ayök të bï yïn cï gääu. Yen acï jal thïn a yom tök tiŋ kënë acï ja tuŋ ja miët wei. Yen ë tiŋ dhiëth dhäk, ku yen ë nyɛny liɛc yen acï ŋic. A yom tök, ke jɔ kɛ̈ɛ̈k ke wun mïthke, mony nɛn dït kën go ja cuɔp aɣeer. Yen acï mɔ̈u adek. Tënë cïn athuëc thïn wët. Acï mɔ̈u cï dek, acï wiɛɛt. Na jɔl ëbɛ̈n go tik, go ja cuɔp wei baai. Go la pan ë tiŋ nïm rec nin. Go tiŋ nïm rec nin, go bap, go ŋaany, ku thiöök ye nyin. Ku luel dhuk pan ë tiŋ nun. Yen kë le cï piɔ̈u mit acï bɛ lök thiëk cök. Go ja jäl, le pan ë tiŋ nɛn dït. Awën le pan ë tiŋ nɛn dït, ka la ka cï wiɛɛt. Go tiŋ nɛn dït bap ŋaany. Ku cɔl ka la ɣöt, akïn cop. Ku yen wän acï puɔ̈l, ka cie bɛn thiëëc, wët cïn nyïïr kadhïc dhiëëth. Yen adek en diäär cï ke thiaak ë cök. Yen acï jal nïn ɣöt en wën la ku jɔl anïn en yen, en mony dït kën. Jal anïn ɣötde. Na wën anhiäk cï muɔ̈nde ja jäl, yen nɔm ka jɔ jäl. Jɔ dhuk pan ë tiŋ nɛn thiin. Yen tiŋ dït kën acï jal lök rëër. Na ye baat shahar u nuth, ke yök röt ka tuany. Go jal pan akïm. Go diktor jal a looi ka liac. Ka naŋ pɛ̈i, ka naŋ usbua kartem. Go mïthke ja cɔɔl, ku jɔ lɛ̈k mïthke, ku lueel cal ku wuur. Yen amuk warga ye cin, ku jɔ mony nɛn dït kën jɔ lɔ bɛ̈n, jɔ nyuc thirir thok. Jɔ lɛ̈k en yïn wun mïth, yɛn an cï la pan akïm, ku kë cï diktor gɔ̈t kï kën, ba ja kueen. Go ja kueen, go yök ka liac, go lɛ̈k en ëlë, el keek ba liac, ëlë yï liac dï. Go lueel gal ke yïn. Go lëk acie mɛnhdiɛ̈. Go lëk ke mɛnhdu. Go lɛ̈k en yom wän cï cïn wiɛɛt, cïn bɛ̈n cïn nïn baai. En ee yom en cän liec. Go jäl, ku lueel yïn ben nyin dɛ̈t abɛn dhiëëth, ka cä wïc ba piŋ. Yen acï jɔ dhuk, jɔ dhuk pan ë tiŋ nɛn tui. Yen acï jɔ rëër, na wën, ke yen acï jɔ lic ku ë dhɔ̈k en cï lic. Ku tiŋ tui ë nyai liɛc yen. Awën ke jɔkë kac yic ëtök. Alek pan akïm, acï tiŋ nɛn awën ë luel ka liac dhɔ̈k, acï ɣäth yen pan akïm tiŋ nɛn awën ë dhiëth dhak. Nyan awën yök ke cï mony det puɔ̈l. Kënë pël mony yen kekë mïth kaarou acï ŋic. Ku bï ku kɛp. Ɣɛth acök thïn ke kïn acök lɔɔk, gal ke yen abï bɛ dhiëth dhak. Tiŋ nɛn awën kën, en tiŋ nɛn dït. Acï liec ku ë dhɔ̈k en cï liec. Acï Nhialic de, acï cuɔt. Tadhip cï luɔi yen. Wën jɛ kac yen awïc bï le yic atek. Moc acï jai, wër ɣɛth en pan akïm. Ku ye tiŋ nɛn thiin awën, ë luel ka liac dhɔ̈k en ɣɛth pan akïm. Na lek, ke tiŋ nɛn dït la ku dhiëth, ku ë dhɔ̈k en dhiëth. Ku cï tiŋ nɛn tui, le ku dhiëth nya. Awën ke diktor jɔ bɛ̈n bei, jɔ lɛ̈k en lë tiŋdu, lë ka cï dhiëth ë nya. Go lel no, lë ke lueth lë ka ca kɛn ŋic tiŋ, lë tiŋ kën, ka cie kën dhiëth nyïïr, ke dhiëth dhak. Nyïïr, tiŋ nɛn dït acï dhiëth dhɔ̈k. Nyan nɛn tök acï bɛ̈n ka kat bï ja bɛ lɛ̈k nyïïr man. Yen akïn tiŋde la tïŋ ya bï tïŋ ë mɛnh ŋɔ̈ny cï dhiëëth. Na bï baai, ke jɔ nyïïr ke ka dhïc bën ayök ke ke diër. Kek acï piɔ̈ɔ̈th miɛt, wët cï man en cïn dhɔ̈k, cïn ë dhiëëth. Go ke ja thiëc le lɔ̈ɔ̈r ŋö nak diëër. Ke ku lel panda, ke cï yï dɛk mɛnh moc. Go lel, ë? Le muɔr cï dhiëth dhɔ̈k, go lel, ë? Go kat. Le pan akïm. Ku ye tiŋ nɛn ë le lɛ̈k en yïn tiŋ ni, le ke luel yen ka ŋiɛc wɛ̈t mɛnhdï ke këdäŋ acɔl ë nyin ba dhiëëth. En a yɛn ë luel gal ke cie mɛnhdï. Le ke yen ke ca ja dhiëëth ke ye dhɔ̈k, yïn päl piny. Go tiŋ nɛn kën go päl piny lan yen ka nhiɛɛr. Jɔkë luny bï pan akïm. Cïn ke mɛnh nɛn awën dhɔ̈k, en a jɔkë de guat piny. Ku cï tiŋ tui, acath ka muk mɛnhde. Yen acï ja bï bɛ̈n baai, ku jɔ rëër. Tiŋ ŋuan en tiŋ num rec nin wën en cï moc kɔn apaande, ku le ku cop. Wën jɔ en tiŋ kënë piŋ. Yom nɛn wan cïn moc kënë cop. En acï Nhialic tiŋ kënë bï la luau cuöt, abï yiëk mɛnh en moc. Acï ja bï a luel na ŋiɛc wän, ke dït akëc cop, ku tɛk dït ke yen acï Nhialic yiëk mɛnh moc kën. History kën, raan të cïn yï luɔi kërac, ku ca luɔi forgive ë piɔ̈u ëbën, Nhialic ë kɔ̈ɔ̈c kek yïn. Yen ë mana history kën. Ku yïn, tik, ë tök ë yen, ë yïn moc, na cï Nhialic luɔi ka dhiëth ke ke dhäk, ka dhiëth ke ke dhäk. Na cï Nhialic luɔi ka dhiëth ke ke nyïïr, ka dhiëth ke ke nyïïr, acie ya tik. Ku diamond wa bɔ̈ den Muɔnyjäŋ, aye luel ke tik. Na ca ke dhiëth ke dhäk, ka luel ke tiŋ dhiëth dhäk. Na ca ke dhiëth ke nyïïr, ka luel ke tiŋ dhiëth nyïïr. Ku yen moc, ë nɔm määr wëde yen, ë yen, en acï Nhialic cak, either yen cï Nhialic yiëk wët bën ke dhiëth ke nyïïr, or dhiëth ke ke dhäk. Lakin aye luel ke tik, këdäŋ bën, ë këpiɛth wala kërac bën, especially kërac tënë Muɔnyjäŋ, aye luel ke tik, en yen. Ka ban marat të cï raan yï luɔi kërac, ku cak raan luɔi forgive piɔ̈u bën, ku ŋic tïŋ. Cï tïŋ kë cï luɔi yïn, ke yïn ë Nhialic cuɔt. En kënë le forgiveness, ba raan luɔi forgive piɔ̈u bën, aye Nhialic kɔ̈ɔ̈c kek yïn, ku en adek history diën al akhir kën. En yen history diën kën, tiŋ dït kën, acï moc cï kuɔc luɔi abandon wët cïn ke dhiëth ke nyïïr, ku wën cïn monyde luɔi forgive cï bɛ le ke wun mïthkië, acï lë ba cuɔp aɣeer, bï la nin aɣeer cärɛc, ku lë bï la ku le la wïc ku deny enɔm ku thou, or adek det lë bï yen a yök cï mën këror lë bï kac, ku nɛ̈k en, en acïn ë bɛ cɔl ka bä ɣöt bï nin, ku en acï Nhialic cïn ë bɛ cuɔt.